Hoki rawa mai ki te ao e noho nei tātou, e mea ana a Rāhui Kātene ki te takahi anō i te ara tōrangapū. Kei te rohe pōti o Te Tai Hauāuru ia e noho ana ināianei. Ā, ko tōna hiahia kia kawe ake i te tūranga ka mahue mai nei i a Tariana Tūria a tērā tau. Kei roto tonu a Kātene i te Rōpū Tōrangapū Māori, ā, e mārama ana ia me panoni e te rōpū āna tikanga kia ora tonu ai. I kōrero ia ki a Irena Smith. Te āhua nei kua tīmata te puta a Te Ururoa Flavell i tōna hīkoi kaiārahi i te Pāti Māori, nōna te hīkoi mokemoke ki te Whare Pāremata. Hei tāna kei a Rāhui Kātene te tikanga ki te tū i tōna ringa mō tērā o ngā tūranga kaiārahi. Kei a ia tērā, i tōna mutunga mai ka riro mā te Pāti Māori tonu tērā e whakautu. Kei te hiakai tonu a Rāhui Kātene ki te ao tōrangapū, ki tētahi tūru hoki mō te Pāti Māori. I'm definitely interested in standing again. At this stage I live in Te Tai Hauāuru. Tariana has indicated that she's going to be stepping down, so if the people of Te Tai Hauāuru need me, I'm prepared to do that. I riro tana tūru o mua ki a Rino Tirikātene i tērā kōwhiringa pōti. Mai i taua wā he āwhina i te hapori tana mahi. Otirā ki tāna kei roto kē i te whare miere te wāhi hei whakatinana i ngā hiahia a te iwi. This is something that I want the people to be putting me forward for and if they do want that then that's great. At that stage then I'll go and talk to Tariana about where we go from there. I te hekenga o ngā kaiārahi tokorua, tērā te pātai mena rānei ka ū tonu te pāti ki te kaupapa ture matua, Arā, kia wahine, kia tāne ngā kaiārahi. I think that the co-leadership is a very important part of the party. It's very important that women are involved at all levels, including in Parliament. Ā, he wero nui kei mua i a Kātene ki te whakapiki i ngā tautoko ki te rōpū. Inā hoki kua heke ngā nama o ngā mema mā te 60%. Arā, he 5,500 ngā mema i tēnei wā. He 30% tērā o ngā tautoko i riro i te pāti i tōna tīmatanga mai. Koirā kua tīmata he whakamataaratanga hai whakararata kaitautoko hou. We've just signed up 300 people in the last couple of months. It's going, there is so much interest still in the Māori Party. Otirā mā ngā rahi o te Pāti Māori e whakatau mena kei a Kātene tonu te kaha ki te whai anō i te huarahi tōrangapū. Irana Smith, Te Karere.